Kotigara se county eyu ya Nyamira igati abamenyekuru se county eyu ni ngobono besokiri no gukwanira igoro ya uchumi yense nabo igo konga kubugima okukwa batangire anana sokwegendereria asobugima se cinchira ao nonyana sobo nchiria nanene ebinto birengete endagira egere mwanyabanto bagotumeka nigo boigo baba gusanga ibirengerero byabo chingaki etigareta matukabere kwariganyo mwaka muya o 2026 asebono batebirenga na berebuya serikali kurigereria uchumi aseboigo baburirie abaraibe county ya Nyamira anaba MCA kubwatirana anene n'abaraibande elio konekinga amagenderero ngo ikale asebinyoro buna aganeirie hunenchire yamo yogokeania chingusanano echio chigosira echio chikoleta anene ogotagenderera kwebinyoro ao usaso gutaika kwa magenderero asebinyoro buna eganeirie anene chinga kichiri abantu bakurikira ekera bakurigia chikura ase chikampeni cyabo umurikyo to Fatigad Gisemba nigo asangana abamenyi abuno gutwariganiriya orobotiro kubwatia Ekero abange bagenderete kuganyirira umwaka uyu w'ekirububire na 2025 kucia goika omwerio inse ya matukabire aribosio natosoe ase umwaka w'ekirububire na 2025 nigo ense mugete y'abamenyi be kaunti ya Nyamira besokire na kubwatuka ebirengerero byabo anene ase uchumi yense umwaka w'ekirububire na 2025 nabo igo okugania kwabo ase umwaka w'ekirububire na 2025 Kenya yaitu twachire kurigiri none gibiashara togokora maene nigo tuchandegete nabokorete ibintu byagundira gwasengenje kibese kitayo twari gusabaga Kenya yaitu abarai baitu batokonye ekiageranga barigererio mwana inchi yabona uchumi bune yo mwaka oyo togikokora abantu abange bararetenjara Christmas mbabwate kende bakoria one sukuru fees none ezigento bategemete buna echai eyaba yeri mono sana mbarengere twese ko bainsengi nje kabi nonya mbono muntu ndo tabwate ngombe mwana abana abange mbakwenda sukuru none CPC yaja kumati none abana buna baeta yembaeta lakini mbagende sukuru asengenje uchumi erenkongu igobono gaki abarai baranyare ko babako baito tubwate banyare ko babako tokonya igoro ya uchumi yokanero yatosumbuira maene Deo to kuraranjara to kirase bono tuchandege tamaene aiga boigo bakwaneire eki kyabeire gekwirira ukuratira kwa magenderero Nyamira eki basyoriribuna nokunguzanana ogotindi okukwabeire gokwenekiwa gati yaba MCA ba Nyamira naboigo eserikali ye county eyo ekurawa n'omugabana Omoske Amos Nyaribo. In fact, Nyamira it has been 3 years. Nande karotokorisa myaka 3 asobokole bwa amagendero. Yani ntoranyora kende toratebe na twanyorere gento kere tangible development. Eye yare trunechibura buru chiarekane chiabere chinyinge asokungasana kwa beira sabara ya MCA. I actually contested for the seat of the speaker in the county assembly. Akare buru yarenge gali. Egesegire gali ni personal interest y'abantu bakorige ni personal gains elinde batiga amagendero gosama agento kali abana inchi batete actually when tokosa 2026 ngosa banyasaye baira ni chinkoronse kero montaira ni enkoro ya inse gabanache baikaranse n'aba MCA bae bakorera abana inchi banyamire gasi so Nyamire yaito mangana corruption yari office gorogaria mwaka Nyaribo ona ari komusaba sana umwaka oyo gocha egebindi gyatigere kamo ateme sana ateme atigana n'obukurumyo babantu baya bakona koira kibese cyobisi cyabere cyabanyene abari bari gorari nabo na education ngose yari gubunensese Kubwatikana naya nigo basemiria abarai bonsi umwaka mugia gotiga kisegi na barakora ritangania amagenderero ayo achagetigwe emyaka yakurwa maega kurende ataraera egati yabo egeti kyamanga amagacho yabisi yomugabana amagacho yebunge ya Nyamira industrial park egati ya magenderande amange engana batebire egwenerete kwegwari bagari nene umwaka umugia Nyamira ntobwatigetipi egeti amanga egabana gatebango keroisiare egeteneine nkirakorwa county assembly yanse tekwagachwa nigeteneine tegenderereti tokogenda Sironga industrial park eganswa nigeteneine
etware ngigosabanga omwaka muno gochigwansa omuya ebinto ebi ato aroisie stadium ere amanga aya industrial estate Sironga etotagete kororebe complete account assembly yanse tunanyagarama ere eroisi gwere affordable houses chance tune president ekabeka chibesoro ntotagete nega account ya promise tinkobekere beso kiere ntonyora abana baitu banyore gasi gari affordable house bakore emirimo na barabu benyorere risiki yo negati yebirengererio kurwase ensemo gete yabamenyi kurwase county ya Nyamira abo babire bakubwatoka anena asamangana y'oburai nabo igo uchumi ense aso mwaka oyo iga o 2025 nabo igo ekibaganete gechikobagie gwikiraniwa aso mwaka o 2026 Kinko reporter Gatembe kuraiga ase chinsemo cha Nyabite yegotoke meya ward ya Township West Mugirange county ya Nyamira Jeff Atgad Gisemba